Hello mienh muoz, ih hnoi naaiv ziux dien deix i buonv sou oc. Naaiv ndau wuov sou dorn, bun kungx waac ninh mbuo hoqc douz orqc. Zaaix maengx, mbiaauc maengx mv bung naaiv se ndau wuov Saa Guaang Baauv Sou. Maaih zaaix maengx mv bung ndau wuov se yietc buonv Suc Cong Sou oc. Mv buonv naaiv Saa Guaang Baauv Sou naaiv se yaac nongx ndau wuov computer naaiv fiev daaih, maaih dingc wuov fiev daaih aqv. Naaiv mingh maaih ndau wuov sieqv pin, ndau wuov mbuo mienh nzangc kaeqv nzangc naaiv ninh se gauh hlo, ndau janx-zei nzangc se gauh faix. Naaiv mbuo fiev nor, daaih bun ndau gu'nguaaz ninh mbuo hoqc douz naaiv, ninh yaac heh douz nyei. Da'yietv daaih hoqc duqv mbuo ndau wuov kaeqv nzangc oc, nyeic daaih yaac hoqc duqv ninh janx-zei nzangc, mbuo doqc aengx ga'henv ndau wuov janx-zei nzangc oc. Naaiv wuov, naaiv ninh mengh nyei lorqc. Maaih mv buonv se ndau wuov Suc Cong Sou oc. Suc Cong Sou, duqv mienh muoz mangc duqv mengh fai mv mengh oc. Mv mengh se wuov ndau norm nyei telephone naaiv ninh nangv benx, ziouc daaih ninh nangv mengh. Naaiv 服从盘古开天地，三皇五帝真人民。 多少古人听众晓，贤良众晓在朝秦。前人编说晓孙子，已经编说无你了。 老人听说盘古记，后生听说今夜娘。 奉劝老人说古语，男女后生说少年。 爷娘就得时时应，不得高兴因爷娘。高兴因爷天地合，其言看娘与爷应。 爷是天来娘是地，不敬父母敬何人？父母在堂不孝顺，死后何劳顾归心？ 古时古德 甘强端，因王不困方回乡。 千拜万拜拜将子，千古万古古如香。 人前过子千般忧，不见爷娘把口强。 买得5块3毛半，瓦山盖面不mang银。 棺材便是两人斗，山河便是小塔堂。 奉劝老人归山去，临时空手见君王。 千两万金买不得，难买堂前父母心。 该钱只有千般买，无人开口骂爷娘。 奉劝人家养男女，养亲长大敬爷娘。 你到出家人家去，爷娘一夜守空房。 养男长大该行孝，爷本在该帮爷娘。 爷有3年多辛苦，娘有3年受苦心。 左边死了右边睡，右边死了娘做当。 要是两边都死了，双手抱了都相面。 抱是抱得甘强端，救是救得口肚干。 走东是爷老相识，娘去河边先一想。Jorh lenv ziangh laaix uc sic kaux, siouv lenv ziangh laaix zongh zeiz yaauh. Sic gorx ziqc toux duqv sic porv, sic ziqc ziangh laaix kouv lic hanc. Fongx kienv houx senh tinx guv i, giv sic ziangh daav ginv yiec niangh. Meic i kic niangh sin siang yiec, saan i kic niangh jouv duqv ziangh. Dien dien kic niangh sin siang naaiv, yiec niangh nyienh lauh mienv pih huaang. Niangh naaiv buv sic ciangh jaang suiv, buv sic cin saan suiv muc ziangh. Weic naamh ziangh daav ziqc gauh hiav, buv douc kaaix kouv maiv yiec niangh. Fongx kienv njinh jaax cin hiong div, hiong div sorc huaav morc gauh qangx. Daav gorqv nyienx ziangh weic fuqv muv, zaauh nongc fen fuqv tinv wuonh ziangh. Hiong div youv suiv laaix siang ngiv, niangh sic tongx baauh fuqv muv sen. Cin hiong cin div buc hiauz sunv, ziangh qienx kiv maiv bieqc yinh cin. Cien yic youv qienx cien yic hauv, yic uc qienx buv in cin, buv in cin. Caux ziouv siang cin weic hiong div, saan suiv ih tongx siaaux saax yinh. Fongx kienv njinh jaax weic fuqv saauv, uv beuc nyanc zongh giex tinv cin, giex tinv cin. Sic janx giex peix gaaix youz min, sic ziqv ziangh laaix kouv lic hanc. Ziangh fuqv morc yaauz hienx qiex ciouv, qiex morc hienx fuqv hienx buv tong. Fongx kienv njinh jaax houv senx zuov, dorh maiv ih siang ih ciangx cuotv zaiv sin. Ih ginv sic siangx, ih ginv sic siangx yinh yienv jienv, ziqc zongh ih siaam buv zongh yinh. Youh qienx maiv siangx weic junv zuov, uc qienx maiv hiaav zouv cai yinh. Buv sin daanv kaanv njienv zongh ziouv, beiv beic siang-kienv youv cien yinh. Njiec youh tongh nienx maiv siangx zorc, njiec youh tongh nienx maiv hiaav hinc. Njiec youh tongh nienx zorc ziqc fuqv, njiec youh tongh nienx zorc jouv ziouh. Njiec youh tongh nienx uc naamh ni, njiec youh tongh nienx youh uc qiex. Njiec youh tongh nienx lorz zongh suiv, njiec youh tongh nienx luv siang-maangh. Njiec youh tongh nienx zorc guaan fuqv, njiec youh tongh nienx zorc sin-sienh. Njiec youh tongh nienx zorc zoux daauv, njiec youh tongh nienx zorc fuqv yinh. Njiec youh tongh nienx nguaaiv gaaix uc, njiec youh tongh nienx zauv gaaix faang. Luqc sic japv zuov ciangh zong luonx, cuonx laaix youh minv buv youh yinh. Waanc sou buv youh yinh giv jaauv, ih sen duqv sic minv ngaanh paaix. Tongx i tien guangc tongx i yie, youh yinh fu'jueiv youh yinh pin. Junc zuov pin sic ziqc liz nyic, siau yinh zaa fuqv bienv kic yinh. Dongh haaix longc wangc ciangh zaic sic, douh sic heuc siau zueiz sic yinh. Kienv junh morc, kienv junh morc suiv yiec toux hongx, Zaux ki, zaux ki san ziauv dangh i gong. Yorc sic cuonv jaax duqv sic duqv kiv zauv, mienh deix qouv yinh lorz hiav fong. Hauv ziouv ki deix liangv saan zaanv, corc siouv dangh cien fongv luc cin. Buv kienv, buv kienv guanh cien sin suv zeiv, cien junh maaiz maaiv buv qouv yinh. Sic janx buc yauv jaax-zong zorv, bienv yauv ganh tien aac ki zorv gong. Bieqc yinh youh suv morc ki tin, hueix daav guanh suv yie yongh cien. Mouz yinh, mouz yinh aac, qi zuqc dienv yinh tien, fuqv gueix yongh waac, fuqv gueix yongh waac youv gih nienh. Mouz yinh aac, qi zuqc buv cin jaa, mouz yinh aac, tien div suiv tuix saah. Morc daauv yienh cien aac, u baauv in, fanh minh caax zeiz zuqc sen bienh. Siau nienh aac, morc siau bouc toux ong, huaav lorz dingc cien aac, zorv yie fong. Ginh ih buv zih minh ih suv, uqc ciangx ih daaux jienv gaaih gong. Cien liangv waanc ginh waanc liangv cien, lengh hinc, lengh hinc kongx siouv jienv junh wangc. Jaax-zong qi zuqc buv janx mienv, sic feix mungv liev deix siang-fong. Fongv kienv yinh jaax naanc horc ni, cuonv sin hinc hiauz ginv njiec niangh. Fuqv muv zaiv tangx buoz nienh siou, sen lic suv baeqc gux coux coux. Sen zaiv naanc ni buv ginv fongv, liouh zaiv la'sen kanv yangv ginh. Ginv fongv yie niangh weic tien div, liouh cuonx houv daaih jauv yinh, hiauz yinh minh. Dangv kanv ndouv sic hinc hiauz ngiv, uqc suv liouh cuonx yie siang-hinc. Hiauz sunx huaanc sen hiauz sunx zuqc, uqv nyic huaanc sen uqv nyic la'h. Buv sin dangv kanv janx zong sueiv, dien dien dic dic buv caih hinc. Hinc hiauz zih yinh aac tien div jienv, orqc suv zih yinh minv buv ciangx. Uqv nyic zih yinh aac buv ciangx jouv, hinc hiauz zih yinh tien div zih. Bienv cin ih benv paanx guv giv, liouh minc waanv daaih yuonv cuonx yaangh. Cien yinh aac giv deix paanx guv i, houv sen tongx niemv guv wuonh ziangh. Liuz oc mienh muoz, mv buonc sou naaiv se ndau wuov 14 pin. Gaax mienh muoz haaix dauh oix hnamv duqv taux nongx lorz mienh muoz yaac, naaiv buonc naaiv fu'jueiv nyei doqc yie nziaauc sou aac, deix i buonc sou naaiv, mienh muoz se heuc daaih bun yie oc. Ganh ndau wuov số điện thoại 0339790614 hnangv nor. Laengz zingh tov buangh mbuo yietc zungv mienh muoz yiem da'nyeic norm video oc. Gaax mienh muoz haiz haaix norm dorngx wuov mv zien fai oc, nongx duqv yaac nongx, nongx duqv lorz mienh muoz guaiv jiex oc. Haaix norm dorngx wuov haiz hnangv doic mienh muoz nyei lorz mienh muoz yaac comment bình luận naaiv ga'ndiev video juoqv naaiv daaih bun yie duqv hiuv. Laengz zingh.